Pakoe corona? Nyan nyang ka paleuho. Positif corona bercambah, situ nyang ka su. Nyoe talém nyoe leubeh ahli. Su leumo idéh sibèe, kutudôp kilo inoe, beuna ka teupeue droe keuh. Nyoe hana baca berita nyoe droe keuh. Angkon-angkon buet. Hana jeuet cit. Ha? Alah. Udah lah. Keupeue na jeuet keunan? Kan peugah nyoe hana baca berita nyoe. Tiep uroe peugah na ureueng sakét. Keupeue nyoe meutamah, keupeue jéh meutamah. Hai, teuma na ureueng peugah na lagèe nyan. Nyoe beutôi, Abang Taleb. Jinoe kan, ban saboh donya, ban saboh donya teungoh kasus virus corona. Galak meunan dek ban. Gadoh PS bak keudè kupi. Peunoh buku tatuléh utang. Nyang keu droeneuh, kaburoe ka tapeugah pakai masker, han deungoe. Pakai. Ha, pakai, pakai. Ha, pakai. Peugah keu masalah virus corona, muka brat nyoe han geupatéh. Bunoe geupoh ureueng bak keudè kupi. Geucok koran, geuceureuloh lam ie kupi, buhok koran-koran di teumpat. Corona, di Aceh uroe nyoe ka 1.600 leubeh. Beutôi, pi mandum ureueng itu sangat sakét peuet pi corona. Jinoe kiban ka. Bukan nyan padé jak dari dalam inoe. Oh, iya.